みんなこの話戻るんですよね。Yeah, so this is what we did. Like from the time I was a little boy, this is the kind of music I listened to. So these are the way my ears are made. Country ear. Yeah, country ears. ね、本当面白い。まさかこげなことすると思うと。ほんでマーラはまたね、結婚したら今度はこの人テキサスの人でしょ。So then, Marla came along. We got married. She's from Texas. それで一緒すぐバンド入って今みんなでしようですよ。So, right away she entered the family band and we all sang together. Ayatsuka family band. ね、Ayatsuka family band です。アメリカの CD 持ってきとったらもう嬉しいもんなくなったんです。We brought CDs with us, but they sold out. ごめんなさいね。Yeah, family band CDs are sold out. And もう一つユニークなことね、それはね、家族みんなクリスチャンなんですね。Yeah, one more unique thing about my family is my whole family is Christian. で、ところがね、最初からみんなクリスチャンだよね。最初は父ちゃんと母ちゃんだけクリスチャンだった。It wasn't that way from the beginning. It was only my dad at first. で、父ちゃんが目が見えるでしょ。で、最初は父ちゃんだけやった。ごめんなさい。父ちゃんだけ。So, and it was on my dad at first, and he's blind, right? So. で、母ちゃんはクリスチャンじゃなかったけど、父ちゃん教会行くっていうけん連れて行かなきゃいけないわけですよ。Yeah. And mom wasn't a Christian, but because my dad wanted to go to church every Sunday, my mom had to guide him there. そう。そしたら、その教会のねメッセージ聞いたり聖書読んだりしてるうちに、ああ、やっぱこれやなっていうふうに気づいて、で母ちゃんもクリスチャンだった。So all the while, she's hearing Bible message and reading the Bible and going along, and so she became a Christian too as she listened and decided this was the right thing. で、兄貴も俺も小さい時から教会学校ってサンディスクールをね行きながらイエス・キリストの話聞きながら育ったんですよ。So my brother and I were raised in the church, raised in Sunday school, listening to stories about Jesus. で、兄貴は12歳でクリスチャンになってた。My brother became a Christian when he was 12. で、それから2年ぐらいして俺が9歳になった時に牧師さんがね、あんたもそろそろクリスチャンにならんかね、中できたんですよ。And about 2 years later, the pastor came along when I was 9 years old, and he said to me, it's about time you became a Christian too. で、俺どうかな、そうかなと思って考えて、あ、いいなと思ったもんやけん、あ、いいっすよって言ったんです。And so I thought to myself, what do I think about that? Yeah, that's a pretty good idea. Okay, I'll become a Christian. そう。で、クリスチャンになった。And that's how I became a Christian. こんな簡単でいいんやろうかと思ってね。I mean, is it really that easy? Is that okay? ね、クリスチャンとかってものすごい偉い人みたいな気がします。Do you have this image of Christians having to become this really, 偉いってなんて強くするの？偉いって、have to become a really sophisticated person? Nice person. Nice person. Yeah. You have to be a good person. There you go. Good person. There you go. Hey, 偉い is good. Okay. Anyway, 日本ではクリスチャンって言ったらなんかね、ものすごい偉い人、そしてものすごい器用い人、ね、もう悪いことなんか一つも言わない、俺とか言わない、僕はそういう感じのイメージがあるんじゃないかな。I mean, it's like in Japan, the image of a Christian is this person who's really nice and good, and they're, very, gosh, that's hard to translate. I don't know what to say. They're really good and they're polite. Good word. Man, you speak English well. They're polite, very polite. They don't use gruff words, but they use nice words. See, if you live in Japan for 15 years, your English This becomes is what this way. 15年読んでくださったらこんな英語になっちゃう。俺に聞いてくる。あれ、言葉さ、L2 つやったから1つやったから聞いてくるね。Yeah, I also asked him how to spell words. So anyway. そう、でね、俺クリスチャンになった。で、本当にクリスチャンになってよかったと思うんです。And I really believe that the fact that I became a Christian is a wonderful thing. で、何が良かったか。ね、いろいろあるんですよ。What was good about it? There's various things. でも一番良かったのは、本当に自由なんです。But the best part about it is that I'm really free. みんなね、自由って言ったらどういうふうに思いますか？ When you think of the word free, what do you think of? 自由したら、俺は自由やけ、もう好きなこと、好きな放題、何でもやっていいと思いますか？ Do you think free means that, oh yeah, means I can do whatever I want to do, go wherever I want to go, I'm just totally free. 聖書がね、言う自由はね、ちょろっと違う。But the freedom that the Bible is talking about is a little bit different. どういうことかしたら、聖書が言う自由っていうのは、自由がない状態っていうのは逆にね、自由がないっていうと、しゃべれん。自由がない状態っていうのはどういう状態かというと、捕まっとる状態、囲まれてしまっとる状態、そういう状態なんですよ。The freedom the Bible is talking about would be like comparing freedom to the condition of not being free. In other words, being
caught by something or trapped in something. ロッキーはね、小さい時から結構、よくお父さんに怒られてました。 When I was a little boy, I was always getting in trouble with my dad. っていうか、父ちゃんと母ちゃん厳しかったね。My parents were really strict. で厳しかったっちゅう、そのめちゃくちゃわけわからんで厳しいんじゃなくて、ちゃんと教えようとして厳しかったんです。 And it wasn't just this really random strictness. It was really, they were very disciplined. They wanted to teach us right and wrong. でまず一つは、オビーエンスね。もう従う、言うことを聞くってことね。Yeah. The most important thing was they wanted to teach us obedience. We had to do what they said. だから、言ったことをその通りするっていうのはすごい大事でした。 In my family, to do what we were told to do was really important. で、せんかったら必ず罰がありました。 And if you didn't do it, there was always a punishment. そんなことしよったら叩くよって言われて、もう一回したら本当に叩かれました。My parents would say, if you do that again, I'm going to spank you. And if I did it again, I really got to spank you. そう。で、今、俺たちも赤ちゃんじゃない、子供がいるんで、同じようにしてます。 And we are also raising kids, and we're raising them the same way. で、叩くだけじゃなくて、時々別な罰があったね。But it wasn't always the spanking. There were other punishment that we received. 一つ絶対忘れないのは、ベランダに追い出すっていう罰でした。 One that I will never forget was when I was locked out on the balcony. 例えば冬の寒い朝、 For example, on this cold winter morning, 目が覚めます。 we would wake up. 布団の中、あったかい。敷布団、毛布、掛け布団。おお、あったかい。でも外は寒い。うちの家は朝起きたらみんな窓を開けるんです。 Yeah, it's so cold, but in the futon it's really warm. You know, you're laying on the futon mat and you've got a blanket and the futon cover. And my family had this thing that we did every morning. We opened all the windows in the house. で、空気を入れ替えるね。 And we would do that to get fresh air. 外の空気めちゃくちゃ寒いんですよ。 The air from outside is really で、 cold. 俺はもう学校に送れるし分かっとうけど、もうあと5分、このあったかい世界を満喫したいと思うんです。 And I know that I have to get up or I'm going to be late for school, but I'm determined to sleep for 5 more で、 minutes. 親父があんたそろそろ起きなさいって言うんだけど、分かったとか言いながら、まだこうやって寝て My る。 dad comes in, he says, you got to get up soon. And I say, oh, okay, I will. But I'm determined to stay in bed. さあ今度は親父がまた入ってきて、掛け布団を剥ぎ取って片付けてしまいます。 My dad would come back and he would take away the cover futon and fold it up and put it away. 寒いです。 It's cold, まだ毛布があります。 but I have a blanket. かぶって5分頑張ります。 So I pull it up and I'm going to stay for 5 more minutes. また親父が来ます。 Dad comes again 毛布を剥ぎ取って片付けてしまいます。 and he takes away my blanket and folds it and puts it もう away. かけるもんがない。 I don't have anything to cover with, しかし、ロッキーは諦めない。 but I don't give up. 敷布団を剥ぐってその下に潜ります。 I lift up my futon mattress and climb underneath there and get inside there. あったか It's warm. い。あと5分頑張る。 I'm going to stay 5 more minutes. 親父が来ま My す。 dad comes back. 敷布団を剥ぎ取って片付けてしまいます。 He folds up the futon mattress and puts it もう away. 寒い。 It's cold. 後がない。 There's nothing else. そしてね、普通だったらここで諦めるんですよ。 Most people would give up at this point, ロッキーしぶといです。 but I'm hard-headed. それで、畳をよーっと触ってみたら、ロッキーの体が乗っ取ったところがあったかい、ほのかに。 If you search the tatami mat, you can find that place where your body was laying and it's still warm. So I curl up right そこ there. に小さくなってね、あと5分って言ってもら Curl up, become a small ball on that warm spot, and I'm going to stay for 5 more minutes. また親父が来ます。 Dad comes back. 最後の瞬間。 It's the last step. 今度はロッキーをつまみ上げます。 And he picks me up, そしてベランダに連れて行き and he ます。 takes me to the balcony. そしてその日ロッキーが着る予定の服を持ってきます。 And my clothes for the day he would bring, そして親父があんたは言うことを聞かんやったから今日はベランダで着替えなさい。 because you didn't obey what I told you to do, you change on the balcony today. パンツも何もかんも着替えなさい。 Your underwear and everything change. 着替えたら入ってきていい。 When you have changed, you may come back in the house. ドアを閉めて鍵をかける。 And he closes the balcony door and locks ベ it. ランダで着替えたことある人 Have you changed on the balcony before? ない？ Nobody? ノーバリか。多分アメリカでやったら捕まるね。 Yeah, you'd probably get caught if you did. ロッキー着替えました。恥ずかしいです。 Yes, it was embarrassing to change ベラ there. ンダのすぐ前に道があります。 Yeah, there was a road right in front. 人がいっぱい通ってます。 There were people walking by. みんな見てます。なんで子供はあんなところで着替える Everybody's の？ looking at me like, why is the kid changing on the balcony? 恥ずかしい。 Yes, embarrassing. そして一人ぼっちです。Yeah, and I'm all alone. 誰も分かってくれません。
Nobody understands お my ー situation. お前追い出された、俺も追い出された、あー寂しいのとか言ってくる人い There's ますか nobody who said, you got kicked out, I got kicked out too, I know how you feel. Nobody says that. Nobody. 誰もいない。そうでしかも閉ざされたベランダの部屋を扉をこう向こう見るとうちの中親父と母ちゃんと兄貴が楽しそうにゲラゲラ笑ってます And I look through the glass door and my family's on the inside and they're having fun laughing together. 向こうは喜びの楽しい家族の、ね、世界 And the inside is this fun and happy family. そしてこの扉のこっちは寒い一人ぼっちの世界 And on the other side of the glass door is this cold, embarrassed, lonely world. そしてお腹がグーってなりま My す stomach is growling. 中を見るとお膳の上にご飯と味噌汁が湯気がポッポ出ながら置いてます So you look inside the house and on the table is, the rice and miso soup and the steam is coming up off of it. もう相当うまそうなんです This looks so delicious. でも入れないんですまだ着替えてない But I haven't changed, so I can't get back inside. だから自由じゃない状態っていうのはこれを思い浮かべるすぐ So the condition of not being free, to me, was that. だってベランダでしょだからそこから出ていくこともできないし家の中に入ることもできない So you're locked in the balcony, you can't get out of the balcony, you can't get back in the house. そこにもし許してもらえなかったら一生ベランダ If you're not forgiven, you spend forever in the balcony. でどうやって食べ物をゲットする So how would you get food? の、ね、そしてどうやって恥ずかしい状態から、ね、恥ずかしくないようにするか And how would you go from being embarrassed to not being in a state of embarrassment? そして寂しいですよね誰も分かってくれないどうやって友達作るベランダの中からおーいとか言ったらみんな逃げますよねこいつとか And it's lonely. I mean, like, how would you go from no friends to finding someone who can understand you and would join you there because they're like, ooh, what are you doing in the balcony? That's weird. I'm not going there. そして最低必要な食物食べ物もね難しいでしょ And most importantly, what about the food that you need to live? Like, how are you going to obtain it? ひょっとしたら今日みんな来てる中にこういう思いしてるそう毎日なんか俺そういう感じだなっていう人がひょっとしたらいるかもしれません Maybe there's somebody in this room that you feel like, gosh, that just kind of describes the way I feel. That's like my life right now. なんかこう一生懸命頑張ろうとしてるのになんかこう壁感じてもうちょっと行ったらゴンゴンって当たるちょっとこっち行ってみてゴンまたなんか壁ばっかりっていう思い Maybe you feel like it doesn't matter how hard you try, you're running into walls on all sides of you. You feel like you're trapped. それとかいろんな人と友達になってるはずなのになんか知らんけど寂しい And maybe you feel like you've got friends around you, but no matter how many friends you have, you still feel lonely. それとかもう物がねこんだけ物を持ってるのにで iPod もあるコンピューターもある服もあるそして欲しいもの大概持ってるはずなのにまだまだ新製品が出たと思ったら欲しいなと思ってしまう Maybe you think to yourself, I have these things, I have an iPod, I have a computer, I have clothes, I have all of these things that I need, but then something new and cool comes out and you just think you need that, you just gotta have something more. ねこれって実は自由じゃないですよね This isn't being free. 全部そういうものに縛られると壁に閉じ込められると You're trapped by all of these things, you're behind walls. そして寂しいっていう思いにコントロールされてしまう And you're being controlled by loneliness. そして物が欲しいという思いにもコントロールされて And you're also being controlled by what you think you need. そして気がついたらそれを一生懸命なんとかごまかそうとか埋めようとかして頑張ってしまっている And you spend all of your time just working hard and doing your best to accomplish what you can. そしていつの間にか周りの人を傷つけたりあるいは自分を傷つけたりすることにもなっているかもしれない And the next thing you know, you also find yourself hurting and you have hurts, but also you may be hurting people around you too.